Mũmbunge wa Kitui Central, Makali Mulu, nĩwavie ĩtheka maũsũngĩo ma ũkunĩkĩli wa TIFA kũkonya ũla wĩ na ũatĩĩi mũnene ĩsembanĩ ya ũpresident, ũla ũnonanĩtye Ruto atongoetye na kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa ĩana, nake Kalonzo ena kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa ĩana. Yu Makali asya ũkunĩkĩli ũũ nĩ wa kwasya Akenya na ũlikĩlĩĩlĩtwe nĩ ũteti. Makali asya ũkunĩkĩli ũsu ũikũendany'a na ũndũ maũndũ ma ũteti mailye kwa oyu. Aineena, Makali nĩwakũlya vatonyeka ata Kalonzo akethĩwa na ũatĩĩi wa kĩlungu kya 13, vala mbeenĩ ũnaĩ na kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa ĩana. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Mũyumbe wa Kitui kya Katĩ Makali Mulu nĩwavũthĩĩsye vanene ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe nĩ ikundi ya TIFA ĩla yonanisye nguma sya mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka syendee na kũtheea yasianywa na ũkunĩkĩli ũla wekĩtwe mweinĩ wa katatũ, vala Kalonzo Musyoka waĩ na nguma sya kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa ĩana aatĩĩe President William Ruto. Ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe nĩ ikundi wonanisye kana Kalonzo yu akwete kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa ĩana, kĩndũ kĩla Makali waleana nakyo na kũweta kana ũkunĩkĩli ũũ nũlikĩlĩĩlwe nĩ silikalĩ no kana kũtheesya Kalonzo na kũkiakisya silikalĩ na mũtongoi wayo President William Ruto no kana oneke nĩwe wĩna nguma ila mbingĩ. Inyuĩ nĩmũnoonie mwei wa katatũ kĩndũ kĩtawa opinion polling kĩneekiwe? Mwĩsĩ opinion polling nĩ kyaũ? Nĩ survey. Andũ ma Kenya manakũlw'a ũketha nĩmũkũnaa siasa sya ũsumbĩ, mũkũnĩa ũ? Mwei wa katatũ manasya makũnĩa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka 25 kwa ĩla ĩana, manasya makũnĩa Kalonzo wa Musyoka. Na ethĩa Kalonzo wa Musyoka atiĩtwe nĩ Mheshimiwa Rais na kaindo kanini, nĩkyo mũnonie kĩu? Mweew'ie sitangaswa? Ai mekie ĩngĩ. Makya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka nĩumie 25%, oka 13%. Ũno ũtonyeka nĩ ĩlĩ. Makali enda Akamba maikathingithw'e nĩ kĩu na kwĩyũmbany'a kũũngama na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte mateũlulutĩkw'a nĩ kĩla wakĩweta ta nzũ sya Kalonzo. So we want to say this. Some of us are experts in this field of opinion polling. As somebody who has done statistics to the highest level, it is not possible to get results like we saw yesterday. And we know very well it is the government playing around with the figures so that they send us that impression. Tunawaonea 18. Tunawaonea nini? 18. And we are sure you do whatever you want to do. Akenya makũna kula, mevĩndũka. Kana mũvĩndũka andũ maitũ. Mũyenda na mũtayenda, the next president of the Republic of Kenya is none other than Doctor Stephen Kalonzo wao. Twĩ mwa andũ maitũ. Makwenda mana kwĩka ata? Because nĩtwasyo tũkwanĩa tũthi na direction ĩsu. Mũyumbe wa Kitui kya Katĩ enda Akamba mose kula kwa wingĩ na kwĩyũmbanĩsya kyalo kya kũthi na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũlika Ikulu mwaka twathi. No mũvaka twĩyove kavyũ kũlĩ. Kwoou tafadhali twakisye twĩ na kura na twĩ na ivandĩ nĩ kana twĩyũmbany'e kaũ ũsu. Kwoou nyie Makali wa Mũlu nĩngũĩkĩĩa twakũna kĩu nĩtũũthi State House. Inyuĩ mwĩ na mũĩkĩĩo ũsu andũ maitũ? Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.